Genrok uskangu nukana kasha omid debrama hani mongui ubagra tai buri hai ka buma boldolong no hamya kok samani voice record khaye tai noragamo kwbangma news roko bo nukana ang akok no ajagao relia tani himbele nor kwbangma news roko khanai paijakamo bar khanakamo tension kama haibong thango haipana oro sanamu sumaka haise buri bodolo case story khapu haipano India ni IPC section 509 ajagao sijak tongo buri rong no kok hamya sakakai bono kaisa sik insult heka comment na hamya bukhugwai tikhlaiga ke direct yesi soroi hingke amo a IPC section 509 mo kwbangma tam ni bagai buri rok tam khai sajaka kai majra riman amo araijano tuye majra riman amo to kaisa bharat ni riders salai tonglayo cha haipano society na nai khebo bini kok balai khe chaya tani himle norok joto shu bini nogo bini ama tongo bini munai tongo bini bai tongo joto tongo ngaka bo kaisa buni bo bini ama song no respect ma sik bu buni ama munai songrong no bu bai ke respect dia no buni bai songrong no oburi botol boto buni ama tongo buni bai tongo buni munai tongo bu bai ke respect dia amo kaisa balai khe chaya bu bagra no bu bote ani ke buri botol bai ani ke jatar putra samani amo joto ti prasano bono joli ja tai tom sanai bono tai ma bosanya ko botabo ti prasarok amno ti prasabe ti prasas khasi yang lai tongo ngaka do phabo pura gok sinai nu gang te kaisa kok sanam sung thaka jago tam humale jebu bagra no ti prasaya ni samani amo sane ngake kaisa ang social media unuka noni gopal devnath ne boje sawo ti prasada ti prasaya bu bagra ne estia ngaka kabangma ti prasaba tonga hai ni sanai bijab rogo sibi gai bong bagi khetang salia tan himle borok kaisa jora ti prasani bagi samungkai haja tabuk tamni bagi kamo jeng ti prasar joton sia tan bagi bo haike sawi tongka gai no ni gopal no bon sanamu sungo ti prasad ni jagaya mo ti prasaya raja ni samani je rasmala porinya ke saimane tai kahamkai agini kogrong no kaisoni nakake saimane ang bangla bayoro saimia tan himla ngasuk bangla roka sanari ang kogrong banyo sanai bobuji buji yatung amang semia haipano je bubagra ti prasada ti prasaya ni samana amo sungjoto shu ti prasa ngakai ohani besa lai bumarok kok therok je ti khlai ne kakai arobo jini ti prasani bumung no bubagra ni bumung aro sijak tongna bor amo ti khlai ne ya hani ni jini bukhani mote kok sawi ayang nar ne hebi kok simi sai tongwe ke amdeke kunu ungya amo bharat ni boro rok joto shu sobo hani busa sobo hani busaya sobo pudike hai o hawo tongui tongphai kha tini ni video am sunung sinai hambai